Na Pathen jal tiu tin, i dam leu, Pathen in pha ana sah le, kum thah lang kho le, keiho jong hi mi thum kahung hi diu ahitai. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Tuibong lang naho ham? Malai khuting le ngam bo. Hello, welcome back. Masapen in viewers ho jouse, nikho pha ga kibol uvin, tuni kho pha ni nang, video khat na sem utin na. Chule, tuni kho pha ni nang, ngailutna jal in, loi le gol te ho jong hiche channel hi, nei na support jom na ban un, ta tuni kho nang hiche video va hi, ahung lut tha ahilou channel a hi, amasapen um leu. Channel in nang, masapen in lemna le salam i kibol uvin, channel lang hi, lungset in like, subscribe na bol nailou le, na hin bol ding in jong temna khat nei uve chule, 30K jong hi nai them them tauvin na, tu hin 27.2 ho agei tauvin, nangho support na jal in tuni kho hi, imacha dang video kan sem got e pon, ina ngalel le lou hilou le, comment a nei na hadoh pen jeh u na, loinu chungchang adam lou lou chu, ipi jeh a damlou ham ti chu, kan hetsah diu ahi in na. Sei bang uvin good news ti jeng utin keini dinga jong, nangho dinga jong, nei kipapi diu ka tahsan in chule, nei ngailut nau jong ka he in na. Chule nangho ngailutna, nangho, support ka channa jal in na. Kei jong, ka kipah in, ka lung among in na. Ipi le loinu chungchang neo khat ga sei utin. Sei bangin, ka loinu jong ga ve leu chun agop set jeng tan na, tu kah lah hi, hapta khat lang hitai bu neh lou na hi na. Sei bang uva, eihon ina ngalel le lou. Hiche chu guilhung tan na, Pathen jal tiu tin, i dam leu. Pathen in pha ana sah le, kum thah lang kho le. Keiho jong hi mi thum kahung hi diu ahitai. Ipi le taona nong hin geldoh uvin lang tua jong hi, ka loinu hi, check up ma ti dam ka pui got ahi in na, kei natohna, hospital a khu, ka ga pui got ahi in, na mu uvin ama jong hi gong set jeng tan, amit ha hong va ve leu chun moi chet jeng tan na. An neh lou ne sot mama jeng tan tua hi ipi bolpi a pha ham ti chu hen ma akihet lou jeh in na. Tua hi ka ga che hon ding hospital langa, check up ma ti dam vetsah le ka ti hon ahi in na. Ina ngalel le lou, viewers ho nang comment ho nin hadoh jiuvin loinu hi ipi ti ham tia, naovop khat tou hin ti nan ti uva ipi pi ham nin doh jiu chu na. Chu vangphatna ti diu ham ama jong hi. Masang ding vang chu ima kisei thei nai pon na jong le, Pathen in pha sah le, kum thah lang le, keiho jong mi thum kahung hi diu ahitai ti chu. समझ रहे हो? समझ रहे हो? Kan hetsah u hi o, viewers ho. Ile tun, hospital langa che hon ing kating, check up ma lang kho teng video, themkhat kan sem hon ding ahin, lang kho teng kimuto kit ute. Hospital ka to ta. Hoilai na pha ta? Hospital ka to ta. Tuibong lang naho ham? Langa ka nga chu, lampi langa ka nga e, kei jong ka lhun ta chu. Bat ho, ho in tel langa ho. Loi loi tang. Ka mu e, ka mu e, hung thei in lang hin. Langa hial langa kon. Hung loi loi tang, hung loi loi. Hung loi loi tang, kei ka lhun ding ta, hung loi loi o. Kei chilanga ka um ta chu. Loinu hi kei anga kan sol na guys. Kei hi. Loi ten ka gari aman uva mo, gari hung dalha le auto lou ji um pon na langa ka kisuhto diu jeh ahi. Tuni kenga ka ni ni hon a chi hon de ka ti le gari tou ho chu boi in na. Ka sei banga chu loinu kenga kana sol masat hi na, tun lai an pha in. Ka nga le langa hi eimu vah lou hin jeh a chu video call a ka ga kihoupi a chu langa ka um e ka ga ti hi na, ama nung lampi chu ma eina nga nga jeng dan hi. Tua hi laiya kona ma che kit ding sei banga, loi ten gari aman le ama gari dalha u hiche chu ka tol lou ji um pon na jeh a chu hiche ka tol pei a, hospital lang chu ka jot hon dei tai. Video call a kahung kihou nung chu namu diu ahi in na. Thusei ho chu a screen a chun ipi sei ham kahin sun in na. Pei le ban ban in ong. Tu chun khatvei tin hospital kaga lhung lhon in, kache lhon hi Samaritan, chulai kei kati jin a chu, chulai Samaritan Hospital mun hi ahi in na. Loi le gol te chun kah lah a chun duty kati jeh le front line lang po na nahi sah jiuvin na. Kaga seinom chu kei jong hiche lai hospital a hi security a kajao ahi in na. Chule duty kahin ti jeh le ana lungdong jiuvin hiche lai Samaritan a hi security a kajao jeh a chu sun a jan a kana duty ji jeh a hi duty kana ti ji chu hiche lai mun a kaum ji kasei bouve. Guys, tu chun hospital a pat kahung kile lhon in na. Kaloinu kenga kasol le mama khop behseh in tua lai a hi kolchutui kaga don got lhon ahi in na. Guys, kei ong council mai hin ko man nei. Chulai le radio station na. Radio station hin council mai a hi kolchutui kaga don got lhon ahi. Ma tu kah lah bu jong neh kha mong mong lou hin, chibe he don lou le thei lou de hin na. Nang se jeng ahitai. Tuni nisa sat dan dan chu. Go jut le la kiphun, nisa sat le la kiphun. Ka heta hi phat talou um thei mong mong hi. Kolchutui chu kaga don lhon hi, chulai video kasem a hi. Mic kan on hai a, ka voice hon kija talou na, background voice kan koi ahi in. Loinu nadu nam ta kadoh le, atam set sun ati dan ahin. Tua kama imacha tui lou na, tulai hi ipi tiam. Lha thum ho vang hi hung kichai le, hung phan te kati ahi in na. Umdan, kasei khel lou le, lha ni bep ho ana lai ahi in, ma hi. Lha ni jong lhing chep lou, hi got chet, ti dan ahi in na. Ipi jongle, hiche hin don chai lhon ing kating, in lang kahung che lhon le, video jong achai nung hi ding tan na, mo a, tuni ka um le, kache le, kava le non chu neo khat video kahin sem thu in, ipi le in lang in ana kimuto kit tau tong, guys. Hey guys, tu chun in kahung lhung kit lhon tan na. Jingkah nilhah pon ni cha, chulai a ihin pe ho hi, loinu hi tulai an neh nom lou ta hile. Lo suh suh jing na. An jong ne thei lou na, tuni chu kaga pui kit le, lo neo khat, lo kham nati dam, lo suh kham nati ho kahin pe uvin. Strip ni le lo, strip ni le, ipi ham lai a kijih ho. Chu kahin pe uvin na, chu adon ding in ahin pe uvin, amin ho ipi ham. Chu toh ahi in, ipi hile guys. Tuni neo khat i keima in kaga um jeh na chu na. Lang lou in kaga pha um tai le, video chomcha kahin sem lhon ahi in. Sei ba bang uvin. Loinu jong alel mama jeng tan. Idam leu, Pathen in phasah le ama jong hi. Isei sei jo, jong lolhing dan in um tan na. Chena chu, tuni chu ka pha lhon ahi le. Chan chon ahi sah tau te video dam leu. Video dang na, next video thah khat toh. Ana kimuto kit tau te ong guys.